Hello, my name is Revo and welcome to my channel. As a BL lover, I am always looking for ways to connect with other BL fans and enthusiasts, which is essentially why I created this channel. One of my favorite things to do is hop onto YouTube and watch a reactor watch the latest episode of a series I'm watching. It just feels like I'm watching with a friend, and I don't have a lot of in real life friends who consume BL, so for me, that extra company is very much appreciated. Eventually, my hope is that I'm able to replicate that same feeling for whoever stumbles upon these videos. So if you like BL, or at least are a little bit intrigued by it, and you're looking for a new friend to yap about it with, I hope you stick around. Okay, so in episode 1, we meet our main characters, Tong played by Gawain and Mark played by Joss. Tong is an orphan who is under this belief that he will bleed out and die if he even just gets so much as a scratch. And we then find out that that is actually a complete lie. And the reason they have been telling him that is because his blood is very special. It's very desired. Desired by who? Specifically vampires, which brings in Joss. So again, Joss plays Mark, who is a vampire who's essentially been watching over and protecting Tong the entirety of Tong's life. And I'm still unsure why exactly, but I feel like from this episode on, we're gonna be exploring why he's been doing that. In episode 1, we also meet Mon's character, whose name is escaping me, but he's cousins with Mark. And he seems like he's like the bad vampire. Anyways, Tong gets a cut, and like all the vampires can smell his blood because he is the golden blood. He is that person, right? So then that is when Joss whisks him away, and he keeps covering his eyes. I'm not entirely sure why, because at this point Tong has seen too much. But he brings him back to his home, and this is where he vows to protect Tong from the other vampires who want to just drain him of his blood. Again, why I'm unsure, but I think we're gonna find out soon. So yeah, that was mostly what happened in last week's episode. I'm curious to find out what happens this episode. So with that said, grab your snacks, get comfy, and let's get into this reaction. ตัวละ Okay, คร พ episode ฤติกรรม สถาน 2. ที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่วางเธอต้องดูแลตองให้ดีๆนะอย่าให้เลือดออกเด็ดขาด Okay, ทำได้ let's ไหม see. ลูก ครับครู I wonder if we'll see more of. I mean, we're obviously going to see more of Neo. I'm wondering what capacity, though. Like, how supporting is his supporting character? หรือว่าเลือดสีทอง Also, so Mond's character was with ไม่ someone มีแวมไพร์ตัวไหน at the like gala thing. Watching it back, I feel like maybe she's not a vampire, but everyone else in the room was. Like, that's what I was getting. Because it seemed like he did something to her. และผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณเด็ดขาด Also, Mark brought that butterfly back to life. Can he bring people back to life without like making them a vampire, or is that only because it was a butterfly? That's what I'm curious about. Let's go. คุณคิดไหมว่าบนโลกมันกว้างใหญ่ใบนี้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจมากที่สุด Standing on a roof, he's so broody. I mentioned this in my last video. I really can't wait to see him break out of the broody and ท่ามกลางผู้คนมากมายที่เดินสวนกัน moody ไปมา like ทุกวัน character. มีสิ่งมีชีวิตอื่นที่ดูภายนอกเหมือนมนุษย์ทุกอย่างแฝงตัวอยู่ด้วย สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงกว่ามีพลังพิเศษ Okay. และไม่มีวันตาย Okay, I know it just started. I feel like the special effects on her eyes specifically already look better than they did in the first episode. Oh. Who is this diva? เธอกำลังทำผิดกฎขั้นรุนแรงอยู่นะ Okay, never นี่ไม่ mind. รู้ Her เลยว่า eyes จ are งใจ okay. ทำผิด So there's rules. มาร์คเอาตัวผู้หญิงคนนี้ไป ก่อนที่จะสร้างปัญหาไปมากกว่านี้ ครับคุณทาร่า ฉันเปล่าฉันไม่ได้จะกินเลือดเขา
Girl, you got caught. ฉันยังไม่ได้ทำผิดเลยอย่าทำโทษฉันเลยนะคุณทารา พลังเสน่ห์ตัณหา เล่นงานมนุษย์ได้เสมอ Power of lust can always ruin a human. ถ้าเรียนรู้ที่จะทำตามกฎก็จะได้ออกมาข้างนอกอีกครั้ง Oh, so what, is she gonna just like keep her hidden away? Okay, so they have mind control Okay. powers too. จงลืมเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น Hmm. แล้วตามป้ามาค่ะ I don't want to jump the gun, เพื่อ but ให้อ I ยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสงบกฎข้อแรกที่สำคัญที่สุดของพวกเราก็คือห้ามฆ่ามนุษย์ there's already a lot of storytelling going on in พว this กเราพยายามรักษากฎ episode, ข้อ and นี้ I'm ไว้ here for it. ใช้ต้นทุนทุกอย่างที่มี ทั้งความรู้ เงิน คอนเน็กชันจนเราสามารถผลิตเลือดสังเคราะห์ขึ้นมาได้ เราจึงไม่จำเป็นต้องดื่มเลือดจากมนุษย์ Wait, ไม่ต้อง what? ฆ่า ไม่ต้องทำร้ายมนุษย์อีกต่อไป So they're trying to produce artificial แต่ก็ blood? ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมทำตาม การดื่มเลือดมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจ เป็นความท้าทายและหอมหวานสำหรับพวกเรา สงครามระหว่างผู้รักษากฎกับพวกที่ไม่ยอมเชื่อฟังจึงมีมาตลอด So the bad vampires are the ones who don't listen to the rules. ตอนนี้ฝ่ายเรายังพอควบคุมได้ เพราะเรามีผู้นำที่มีพลังเข้มแข็งอย่างคุณทาร่า Okay. แต่พลังของคุณทาร่าก็ยังสู้ไม่ได้ถ้าเทียบกับพลังของเลือดสีทอง หมายถึงผมเหรอ Oh wow, okay. So he was just telling Really Tong all good. about this. ทำให้ผมจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ Yeah, it was a lot of exposition, but I appreciated it. ไม่ใช่ผมหรอก ใช่สิ ผมได้รับมอบหมายให้มาปกป้องคุณ ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว How do they know that? Like, จะเป็นไปได้ไงอะ they're gonna tell us. ก็เพราะว่าเลือดสีทองของคุณ มันทรงพลังมากที่สุดยังไงล่ะ นี่คุณลองคิดดูนะ ถ้าเลือดของคุณตกไปอยู่กับพวกบ้าอำนาจแล้วก็ อย่าว่าแต่พวกผมเลย พวกมนุษย์เองก็จะเดือดร้อนกันไปด้วย Hmm. ผมกลับได้ยัง He said, "That's not my problem." แล้วจะปล่อยให้ตัวเองเกือบโดนกินเหมือนที่ตลาดอีกนะ แต่ผมอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าผมจะไม่โดนกินนี่ คุณเองก็เป็นแวมไพร์ส่วน Period. ป้าท่าทางวิทเวทนั่นน่ะก็ใช่ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม Oh, yeah. Why would you ใช่ call her? หรือว่าไม่ใช่ Say you're sorry. ป้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ ป้ามาตั้งนานแล้วค่ะ แต่คุณน่ะ ไม่สนใจป้า He was trying to act all tough, all ไม่เป็นไร hard. ค่ะอ๋อ นี่ ป้ามีของมาฝากคุณด้วยนะคะ What is it? Food? Oh wait, is this to like erase his memory? Oh, okay.คุณมาร์ครีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวทางนี้ป้าจัดการเอง Take care of what? คุณมาร์ค Is this one of those things where like Mark has been watching him like he says for 20 years and then so like he's like slowly developed feelings for him, or will he develop feelings for him? I'm curious. What the โอ้นี่ห้องนายเหรอเนี่ย
ทำไมถึงเละแบบเนี้ย เดี๋ยวค่าเสียหายฉันรับผิดชอบเอง ให้เลขาส่งรายละเอียดมา He said, "You can leave." So they clearly don't like each other. ไม่เห็นหน้านายในงานเลย เบื่อเหรอ ก็โอเค มีอะไรจะแนะนำฉันไหม ฉันจะได้ปรับปรุง เพื่อนายกับคุณทาร่าจะแฮปปี้กับฉันบ้าง So he knows he's not everyone's cup of tea. งั้นเรามาฉลองกันจริงๆดีกว่า Oh. สไตล์แบบนี้ ชอบปะ He's gonna do that right in front of Mark. รู้ใช่ไหมว่าที่ทำอยู่มันผิดกฎ รีแลกซ์ แค่ดื่มเลือดนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้จะฆ่า ยังไม่ถือว่าผิดกฎ Come on ทาร่าไม่อยู่แถวนี้ จะทำตัวเป็นคนดีไปหน่อยเลย เรียบนะ Oh. And she was here the whole time. ถึงจะเป็นเธอ แต่ถ้าทำผิดกฎฉันก็ไม่เว้นให้หรอกนะกัน Even if it's you. So she's like, I'm not giving you special treatment. Why would she need to give him special treatment? Just kidding. Okay, so she's not a vampire. It's too serious. ผมไปดีกว่า มีธุระอะไรกับผมอีกไหมครับ คุณทาร่า Mond is kind of eating that roll up. แล้วเธอล่ะ I feel like I've never seen him in like that kind มี of อะไรที่ฉันต้องรู้อีกไหม role. I like it. I feel like he's gonna be a good like antagonist. He has like the whole annoying thing down. So. แต่จะโทษเธอคนเดียวมันก็ไม่แฟร์ฉันเองก็มีส่วน ฉันมองไม่เห็นนิมิตว่าตองจะมาที่งานนี้ ไม่อย่างนั้นฉันคงจะเตือนเธอล่วงหน้าไปแล้ว So is she the only one who can see in the future? ไม่ครับ แต่ก็คงอีกไม่นาน พลังของฉันกำลังอ่อนลง นิมิตของฉันกำลังเสื่อม เราจะให้เลือดสีทองตกอยู่ในมือของนักกันไม่ได้ Nakan. Okay, that's Mon's character. พลังของเลือดสีทองมีมากเกินไป ผมคิดว่าผมอาจจะไม่เหมาะกับภารกิจนี้แล้วครับ คุณทาร่า เพราะฉันอ่อนแอลง ฉันทำให้เธอไม่มั่นใจในนิมิตของฉัน เปล่าครับ แต่ว่า Is he already feeling things for Tong's character? Or Tong? ภาพในนิมิตตั้งแต่วันแรกที่ฉันเจอกับเธอมันชัดเจน ฉันมองเห็นผู้นำอมฤตตระกูลคนต่อไป นิมิตของฉันไม่เคยผิด แต่ถึงจะไม่มีนิมิตก็ไม่มีใครเหมาะสมมากไปกว่าเธออีกแล้ว พวกเราต้องการความแข็งแกร่งของเธอ
Wait, what? พลังรักษาของเธอทั้งหมด จะทำให้พวกเราอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสงบสุขเหมือนที่ผ่านมา Oh, so แต่ผมก็ยังพลาด Mark is the only one who's able to heal other things? Like, he has, like, that's his own special ability? อีกไม่นาน ภารกิจปกป้องเลือดสีทองก็จะสำเร็จแล้ว ถึงตอนนั้นไม่ว่านักการหรือใครๆก็ไม่สามารถใช้เลือด So then is like her special ability is to have visions? Like, that's kind of cool. Do they all have that? What's Nakan's อดท special นอีกห power? น่อยนะ คนที่ฉันเชื่อใจมีแค่เธอแค่คนเดียวเท่านั้น Hmm.จะให้ผมทำยังไงต่อ Huh. He seems troubled. เดี๋ยวผมดูเอง ค่ะคุณมาร์ค Oh, they just kept him. They kept him there the whole time. พ่อวันครับ ได้กลิ่นอะไรไหม กลิ่นอะไรเหรอคะยังเราจะได้กลิ่นอะไรนอกจากกลิ่นเลือดเหรอคะคุณมาร์ค Yeah, what's he smelling? Pheromones. I feel like he developed feelings for Tong like all this time. Like it's like such a classic trope, right? Like you're protecting someone for so long, like of course you're going to develop feelings. Yeah, back up. ไหนคุณบอกว่าจะไม่ทำอะไรผมไง คุณยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย จนกว่าคุณจะอายุครบ 21 ปี ผมจะคอยดูแลคุณตลอดเวลา เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ 21? ฮะ ไม่ ผมดูแลตัวเองได้ ก็เห็นอยู่ว่าไม่ได้ ไม่เอาอ่ะ ผมไม่โอเค นี่ไม่ขออนุญาต แค่แจ้งให้ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น Colin is so cute in this. I like how he's like, ตอนเนี้ย no, like มัน super ไม่มีที่ไหน pouty. ปลอดภัยสำหรับคุณอีกแล้ว คุณต้องไปกับผม ไปไหนกับคุณ ทำไมผมต้องไปกับคุณด้วย ก็คุณน่ะดันพลาดไปเลือดออกที่งานของพวกเราไงมองตรงนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าใครรู้เรื่องนี้บ้าง ดีไม่ดีคุณอาจจะโดนหมายหัวอยู่ก็ได้ ก็แค่อาจจะปะ But like, นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ he's not bleeding anymore, right? So like, how do they? ก็ได้ How could they know it's him? ผมจะดูแลตัวเอง ให้ผมกลับบ้านเธอะผมสัญญาเลยว่า ผมจะไม่บอกเรื่องเมื่อคืนกับใคร ไม่ได้ ตอนนี้ทุกอย่างมันยังอันตรายเกินไป ผมสาบานเลยก็ได้ ต่อจากนี้จนกว่าผมจะอายุ21ผมจะไม่ทำให้เลือดออก โอเคไหม ยังไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องไปอยู่กับผมก่อน Live with จะอ you. ยู่อะไรอะคุณ What's he gonna tell เพิ่ง Tonkla? เคยเจอกัน จะอยู่ด้วยกันได้ไง Right. ไม่ได้เพิ่งเจอนะ 20 ปีแล้ว Well, he didn't คุณ know ก็พูดได้ that. นี่คุณตามผมอยู่คนเดียว ผมไม่รู้จักคุณเท่าหน่อย He's got a point. ผมพยายามดูแลคุณมา 20 ปี ไม่ให้คุณเป็นอะไร I still don't understand. จริงๆ แล้วคุณไม่จำ Like เป็นต้องรับ they รู้ smelled เกี่ his ยวกับการ blood, มีตัวตน but ของผมเลยก็ได้ how do they like if แต่คุณก็ดันทำมันพัง they're เพราะ not คุณโผล่ไปที่งาน if he's not constantly bleeding? Like how do they know it's him? คุณหาเรื่องเองนะ Does that make sense? ใครมันจะไปรู้เล่า ตอนนี้ก็รู้แล้วไง ผมขอความร่วมมือหน่อย ได้ไหม I mean, Right. again, what is he gonna tell Tonkla? What's he gonna tell ผมขอไปเก็บของที่ห้องก่อนได้ไหม his foster mother? Is that the correct term?
That's not creepy at all. He's literally just like walking like 3 feet behind him. Or is this, are they still in that like sketchy market? Is that why? เอาไงดีวะแวมไพร์มันก็ต้องกลัวแดดดิ Oh, okay. I think this is gonna be fun because he's gonna like, there's all those classic tropes like what like scares away vampires. I feel like there's gonna be a fun moment where they explore all that. Mark's like not even trying to like run towards him. Okay. มาเลยออกมาเลย Oh, he's like, oh, it's hot. He knew exactly what he was doing. เฮ้ยแดดทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอวะ Wait, I wonder if Mark can read thoughts too. I feel like that'll be like a funny like thing to point out later. ตามไม่หยุดเลยว่ะ He literally told you he was going to. นึกออกละ คุณยายครับ เดี๋ยวผมช่วยถือไหมครับ ของหนักไหมครับเนี่ย ผมช่วยได้นะครับฝั่งนี้ด้วย เฮ้ย Well, now would be the perfect time to run away. Since he's like in front of you. Well, why? ขอบใจมากนะลูก เอาเพื่อนอีกคนหายไปไหนแล้วล่ะ มหาลัย AIG ครับ 10 บาทครับ Yeah, where's your stuff? ผมลืมเอากระเป๋าตังค์แล้วก็ลืมเอาโทรศัพท์มาด้วยครับ เดี๋ยวถึงมหาลัยอ่ะให้เพื่อนมาจ่ายตังค์ให้นะครับ Did they kick him off the bus? ลงไปเลยเนาะลงเลยโทษครับ คุณโผล่มาได้ไงอ่ะ จะขึ้นรถเมล์ทำไมไม่บอก ไปกันได้แล้ว กระเป๋าเงินกับโทรศัพท์คุณอยู่นี่ When did he get his ผม stuff? ถึงหอแล้วผมคืนให้ รู้ด้วยเหรอหอผมอยู่ไหน Of course he ตาม does. ดูห่างๆมาตั้ง20 ปีทำไมจะไม่รู้ He keeps saying that, and it's not gonna get any less creepy. อะไรที่เกี่ยวคุณนะผมรู้หมด ไม่จริงอ่ะ ไม่เชื่อหรอกทดสอบดูไหมล่ะ แต่ถ้าผมตอบถูก คุณต้องเชื่อฟังผม เล่นไปคนเดียว โอ้ยคุณปล่อยผมเถอะไปกันได้แล้ว คุณออกมาแล้วคุณกระเป๋าอะมาผมจะเอาคีย์การ์ดปล่อยแล้วคุณ Girl, Mark clearly likes him. โทษครับ ที่นี่ขอพักนักศึกษาไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าครับ I like seeing Gawain be like silly. It's really fun. เมื่อคืนมึงหายไปไหนมา ฮะ โทรไปก็ไม่รับ เดี๋ยว กูมีเรื่องจะบอกเว้ย กูสาบานเลยนี่เรื่องจริง ว่ามา เมื่อคืนกูโดนแวมไพร์ลักพาตัวเว้ย แวมไพร์ จริง เดี๋ยวนะไอ้ตอง Mm.
ถึงมึงเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทกูมากๆเนี่ย แต่เรื่องที่มึงเล่านี่โคตรไร้สาระเลย แล้วกูรู้มาด้วยว่าเมื่อคืนมึงไปไหนมา Huh. มึงรู้ได้ไงวะ กูจะไม่รู้ได้ไง Well, you used his ไม่ name. ใช่เหรอ ดันเสือกหายตัวไปอีกเขาโทรมาด่ากูนี่ Oh, right. Yeah, that's not good. กูขอโทษอ่ะ กูไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ย เสียชื่อกูหมด กูขอโทษนะมึง เดี๋ยวกูล้างส้วมให้เลยก็ได้ อาทิตย์หนึ่ง ไม่ต้องหรอก Mm. มึงไม่เป็นไรก็ดีแล้ว Mm. ทีหลังอ่ะ มึงจะไปไหนมึงก็บอกกูหน่อยแล้วกันมึงยิ่งไปป่วยอยู่ มึง Oh. เรื่องที่กูป่วยอ่ะ กูไปรู้มาว่าจริงๆแล้วกูไม่ได้ป่วย กูสบายดีเว้ย ไอ้ตอง นี่มึงหายไปคืนเดียวเนี่ย รู้เรื่องทั้ง2 เรื่องเลยเหรอวะ ทั้งเรื่องแวมไพร์ทั้งเรื่องที่มึงไม่ป่วย นี่ แล้วถ้ามึงหายไปอีกคืนนึงเนี่ยไม่รู้เรื่องเพิ่มมาทำไงวะ กูเป็นมึง กูไม่เชื่อเหมือนกันแหละ When are we gonna get the Neo เอ้ย lead series? กูไปทำงานแล้วเห็นปะ I feel like we're ready for it. อยู่ห้องแต่ไปไหน ไปเปล่า He doesn't have class? I mean, that's สิ่งที่ทำให้ definitely พ the ลัง first อำ thing นา to จ do ของ is แวมไพร์ล Google. ดลงคือ ไม้กางเขน นอกจากนั้นก็ยังมีกระเทียม น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แสงสว่าง Well, you already know sunlight doesn't work. Garlic bread? He couldn't just get regular garlic? I feel like, why do we need to waste bread? Is he there already? Oh. He's paranoid. Hey. คุณ เข้ามาได้ไงอะ ระเบียงก็ไม่ได้ล็อก อย่าว่าแต่แวมไพร์เลยคุณ โจรเข้ามาก็ไม่รอดหรอก Is he just gonna break it? เอาตะเกียบมาทำไม ไม้เข็น He's. คุณ เฮ้ยคุณ Why would you waste the bread? อย่าเข้ามา Again, why wouldn't you just get regular garlic? คุณอย่าเข้ามา เข้ามา Ooh. บ้านเนี่ย Naturally, yeah. He didn't feel the wind. ไป ใครตัว เลิกเล่นได้ละ ผมให้เวลาคุณอีก10 นาที ทำไมคุณถึงไม่กลัวอะไรเลยอะ ทุกอย่างเป็น conspiracy theory คืออะไรอะ ทุกอย่าง Conspiracy ที่คุณ theory. เคยเห็นแล้วก็ได้ยินมา มันเป็นทฤษฎีสมคบคิดของพวกเรา เราจงใจหลอกให้มนุษย์เข้าใจผิดเกี่ยวกับพวกเรา Wait, why? งั้นอย่างนี้ ที่บอกว่า แวมไพร์กลัวแดด I think that's a cool concept, but then, like, what was the Why purpose of okay. it? Like, why are you telling them fake ทุกอย่างก็ทำเพื่อ weaknesses? ให้มนุษย์เข้าใจผิดว่าพวกเราเป็นผีดูดเลือด ที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด Yeah. ไอ้ที่ตัวซีดๆเขี้ยวยาวๆ ชอบออกหากินตอนกลางคืน So that they're like, oh, I guess so เพื่ออะไร people wouldn't be scared เพื่อ if. ที่พวกเราจะได้อยู่เนียนๆกับพวกมนุษย์
โดยที่ไม่มีใครเห็น Okay, yeah. So they can blend in with humans. So people, okay, I get it. So that they think they look a certain way แล้ว specifically. But I still don't understand ไม่ like มีอะไรที่คุณกลัวบ้างเหรอ the like garlic and crosses, แล้ว like ในหนัง why? มันเอามาจากไหนอะคุณ What is that supposed to do? อย่างนี้อะไรจริง อะไรไม่จริงบ้างเนี่ย ก็นั่นแหละที่เราต้องการ ให้พวกมนุษย์งงแล้วก็สงสัยต่อไปเรื่อย Okay. I love that Mark is just answering all my questions. ๆ เก็บของเสร็จแล้วใช่ไหม อย่าพยายามถ่วงเวลาดีกว่านะ เสร็จก็ไปกันได้แล้ว What I mean, is he really trying to take him back to his home? ขอกินอะไรก่อนได้ปะ What's he gonna tell again? What is he gonna tell Tonkla? งั้น Tonkla's gonna come back and be like, "Where'd you go?" แล้วคุณกินอะไรได้บ้าง น้ำมะเขือเทศแล้วกัน อ๋อ อันนี้ก็ทฤษฎีหลอกผมใช่ไหมว่าแวมไพร์ชอบกินน้ำแดงๆเหมือนเลือด จริงๆ ผมก็กินได้หมดแหละคุณ แค่ไม่รู้รสแล้วก็ไม่ได้กลิ่น กินทำไมอ่ะ ผมชอบรสสัมผัสของมัน Did he put something in the juice? What's up? กลิ่นอะไรเหรอคะ ยังเราจะได้กลิ่นอะไรนอกจากกลิ่นเลือดเหรอคะคุณมาร์ค Oh wait, so she's a vampire too? His like ลองไหมคุณ I don't want to call her an assistant, but I thought she was human. ขอลองหน่อยนะ Girl, what are we doing? Tong is just like, okay.คุณจะเอากีตาร์ไปด้วยไหม คุณ ผมขอนั่งเล่นกีตาร์แป๊บหนึ่งได้ปะ He's รู้ใช่ไหมว่ายังไง stalling. ก็ต้องไปกับผม รู้แล้วนะขอเล่นแป๊บเดียวเองนะ ก็ได้ I think that's like, considering like it's funny that คุณอยากฟัง Tong เพลงอะไร is willing เดี๋ยว to ผมเล่นให้ just ฟัง I mean he's like stalling and everything, but it still feels like he's willing to go and stay with Mark. And he didn't see any of this. I mean, he saw that kid like who was like the vampire or whatever, but he didn't see the larger threat of Mon's character and all the people downstairs. So it's interesting that he's like that Tong is just like, I guess I'm gonna move in with you. Like I thought he would be more like against the plan, or he'd put up more of a fight other than like these little bits of stalling. But I don't know, maybe that's just his character. He's not really one to argue or put up a fight. So Mark is the one who gave him the guitar. ผมถามอะไรหน่อยดิ Does he suspect? กีตาร์ตัวเนี้ยคุณเป็นคนให้ผมใช่ปะ Tong is smart. I feel like I would not have guessed that.
ก็ถ้าคุณอยากให้ผมไปกับคุณ ตอบมาก่อน Because what context clues did you ก็ get? ผมมีหน้าที่ปกป้องเรื่องของคุณ Oh. Uh-oh. คุณ Uh-oh. คุณ เป็นไรอ่ะเฮ้ย หนีไป คุณ หนีไป Where is he gonna run to? I feel like this would be a time to take the stairs. Yeah. Is he gonna get... Did she smell it too? คุณตำรวจครับ ผมมาแจ้งความ What are you reporting? น้องๆใจเย็นนะ ค่อยๆเล่ามานะ ผมโดนทำร้ายร่างกายจากแวมไพร์ครับ แวมไพร์อ่ะ ครับ ผมรู้นะครับว่ามันอาจจะเชื่อยากหน่อย แต่แวมไพร์มาร์คอมฤตตระกูลเขากินเลือดผม แล้วเขาก็บอกว่าเลือดผมอะเป็นเลือดพิเศษ ที่ทำให้แวมไพร์ต้องลุกขึ้นสู้กันเพื่อแย่งชิงนะครับ เชื่อผมนะครับคุณตำรวจ ตระกูลของเขาอะเป็นแวมไพร์มันตามล่าผมมาตั้งแต่เด็ก แต่เพิ่งมีโอกาสได้ปะทะกันเพราะว่าเลือดผมออกนะครับคุณตำรวจเขาจะกินเลือดผม ดาบรีบไประงับเหตุชาวบ้านบางประชาทีกันเร็ว ครับฝั่งน้องอะรับทราบกลับบ้านได้เลยไป He said, "That's enough. You could go home." เดี๋ยว น้องที่มาแจ้งความว่าโดนทำร้ายใช่ไหม ครับ น้องบอกว่าโดนตามล่าเหรอ ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวไปรอพี่ในห้องก่อน I feel like this guy is important. I feel like he works. Maybe he works. Does he work for Mond or Mond's character? I forgot his name. He's given evil. Like I don't think we should trust him. You know, he's got that classic. I'm a lackey. I work for the bad guy vibe. ครั้งที่ 2แล้วนะมา ไหวไหม ครับ เลือดสีทองมีพลังมากจริงๆ ทำให้คนที่ปกติคอนโทรลตัวเองได้ดีอย่างเธอเป็นได้ขนาดนี้ Is it because he's tasted it and that's why he like can't he can barely stop himself now? ฉันจะ Like เปลี่ยนคนดูแลเลือดสีทอง to who? Mark's your right hand man. Who are you gonna change it to? ผมขอโอกาสให้ผมทำหน้าที่นี้ That's crazy. After 20 years, she's like, I'm switching you out. I mean, understandable because he's like losing it every time he's like around Tong, but I'd be upset. Tong, are we not suspicious that you've had to wait here for so long? It's Mon's character. Or is he a vampire? พี่ได้ยินน้องบอกว่าเลือดของน้องเป็นเลือดพิเศษ ที่แวมไพร์ต้องการใช่ไหม Oh. No, I แล้ว didn't ไอ้ say เลือด that. พิเศษของน้อง มันอร่อยกว่าเลือดปกติแค่ไหน เดี๋ยวผมว่าผมรอพี่ตำรวจอีกคนดีกว่าครับ พี่ก็แค่ถามตามขั้นตอน อยากรู้ว่าเลือดพิเศษของน้อง มันจะพิเศษยังไง หอมกว่า หรือว่าหวานกว่า That's not a part, no manual. พอดีว่าช่วงเนี้ยพี่รู้สึกไม่ค่อยดีซะด้วยสิ Tong,
You in danger, girl. Wait, but his eyes didn't change. Like, I feel like. Uh-oh. Oh my god. ขอโทษ ไม่เป็นไรจ้ะ ป้าลงไป Oh. หยุดกูบอกให้หยุด Of course. Hide. I mean, I feel like if he's a vampire, he's gonna find you anyway, but ไอ้น้องตอบมาซะดีกว่า จะหนีให้เสียเวลาทำไมวะ ในนี้มันก็แค่ห้องสี่เหลี่ยม yeah. มันจะหนีไปไหนได้วะ Okay. Wait, was he still bleeding? How can he, like, how can he smell it? Ah! Can vampires be hurt by bullets? I guess. Hard to say. His eyes were red, and all the other vampires we've seen, their eyes are like a yellowish color. Is there something important about that? I feel like he's not down. He's still got. Oh, I guess bullets do hurt vampires. That's very unexpected. I thought they would not be able to get hurt like that. เลือดเต็มเลยคุณ Yeah. Also, wait. How is he bleeding? ทำไงวะเนี่ยไหนว่าเป็นอมตะไงอะคุณ Is he gonna feed him his blood? I feel like that was not a good idea. เลือดผมรักษาคุณได้ใช่ไหมนี่คุณไม่ทำไมอะต่อให้ผมต้องตายผมก็จะไม่มีวันดื่มเลือดคุณเด็ดขาด I mean, he already did. ผมต้องทำไงอะคุณเฮ้ยมาร์ค Was that a tear or a sweat? Oh. I'm confused. I thought it was the golden blood, not the golden tear. Oh, is that his special powers? Like he heals people with his tears? I was gonna say sadness, but I don't think it's that. คุณโอเคเนี่ย ยังเราจะได้กลิ่นอะไรนอกจากกลิ่นเลือดเหรอคะคุณม้า ตัวคุณหอมมาก Wait, I'm really curious if that was sweat or tears.
because it literally came from like Tong's nose. แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะมาอยู่ที่นี่กับผม ผมจะอยู่กับคุณจนกว่าจะอายุ21ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าบ้าน ผมยกอันนี้ให้คุณ เฮ้ยทำไรอะคุณ ก็วัดไซส์ไง Not their first fight. We're getting a kiss too? Oh my god. My Golden Blood episode 2, first thoughts. I liked it. I honestly liked it more than the first episode. I know that the first episode is always just meant to kind of tease you and kind of hook you in, which it did. I mean, I felt inclined to see the next episode, but this one, I feel like there was definitely just more storytelling, more backstory. Like in the very beginning of the episode, Mark is explaining to Tong just like the whole breakdown of their universe, which it's funny because it's like a little heavy-handed. It's like a lot of exposition, but I didn't mind it. I actually loved that we got all of this lore in the very beginning of the episode. So the start of the episode, Mark is explaining to Tong how there is essentially 2 factions in the vampire world, right? So there's the side that he's on, which is the vampires that believe that they can live amongst humans or that they want to live amongst humans. And then there is the other side, which is where I guess Mon's character, I think his name is Nakun. I feel like I need to commit that to memory, but there's the other side, which Mon's character is a part of, that has no desire to do that. They want to just, drink the human's blood. They don't care if they die, etc., etc. And so in that sense, like Mark's side can be seen as the good side, and then Mon's side is like the bad side. Okay, so it's interesting because it does seem like they're like Mond and Mark are close. Well, it gives more like frenemy, if anything, or like, the relative that you hate, but you're still like close. Because like even though Mond's character is clearly doing all these things that are against the rules, like they're willing to look past it, at least to a certain extent, right? And then something else we learned is that like vampires, I guess, have different abilities. So I forget her name, Miss Kuntara. I feel like that's not it, but she has the ability to see the future, or she gets visions. And then we learn that Mark is able to heal things, which I guess is his special ability. So I'm curious if every vampire has their own special ability, or if it's just like high level ones. I don't know. Another thing that happened in this episode is that Mark essentially tells Tong he has no choice but to stay with him, so that he can keep his eyes on him and like protect him better. But I don't know. My thing is like Tong puts up a little fight like by like stalling and everything, but I thought he would be more like, no, I'm not doing that, because he kind of doesn't. Okay, and then another thing that comes to mind is the end when Mark comes to save Tong from that other vampire whose eyes were red. So far, all the vampires we've seen have had yellow eyes, but he's the first one that had like red eyes. At least I think. Correct me if I'm wrong. But I feel like that's important. I feel like that's alluding to something, like another faction of vampires, maybe. But anyway, so Mark comes to save Tong, and then the other vampire is like shooting him, and suddenly Mark is bleeding and he's gonna die. I thought vampires don't bleed. Also, how is he dying from bullets? Were they like special bullets? I have a lot of questions and I need answers. Okay, but my most pressing question, so Mark is about to die, and then Tong cuts his finger and tries to feed him his blood, but Mark suddenly has all this self-restraint. But it's not the blood that saves Mark because he's not willing to drink it, but Tong's tears, sweat, very unclear what it was. But that's what saves Mark. So I feel like in the beginning of the episode, Kuntara was talking about the Golden Blood having like special abilities. Is that this? Can Tong also heal things? I know we're gonna explore that later, but obviously that like caught me off guard. So now I'm like, what's gonna happen? Anyways, next episode we see that Tong
ends up living with Mark, and then there was a kiss tease. Damn, they're getting really comfy just in this third episode. So I'm very excited to see what happens next, and I definitely will be continuing. Okay, so that was my reaction to My Golden Blood episode 2. Again, I liked it. I thought it was definitely more entertaining than the first episode. There was a lot more storytelling, a lot more world building, which I really appreciated, and it makes me more excited to watch the next episode. But I'm curious to know what you thought about this episode and how you're feeling about the series so far. So let me know in the comments. Also, let me know what you thought of this reaction. If you enjoyed it, please consider giving me a like and a subscribe. And for now, I'll leave it at that. See you in the next one. Bye.